Superstar, kaya dan terkenal. Ku bukan saudagar yang punya banyak kapal. Mas. Mas. Mon. Mon. Bangun, Mon. Ada apaan sih, Jal? Itu ada yang gedor-gedor pintu. Lu buka, Gi. Lu kan yang bangun duluan. Lu aja sana yang buka. Lu kan udah bangun juga sekarang. Mas. Gedor-gedor lagi cepetan. Penting lagi siapa lagi cepet. Ya, terus lu ngapain? Ya gua jaga-jaga di sini. Jaga-jaga di sini. Jaga-jaga tuh di luar. Oh, dalam ngumpet lu namanya. Rendang aja lo, Mon. Mas. Mas. Tolongin gua dong, Mas. Ngapain lu gedor-gedor pagar gue? Bantuin dorong gua dong, Mas. Punya otak nggak lo? Tengah malam begini, minta tolong dorongin. Lu cari aja orang lain lagi. Ganggu orang tidur aja lo. Mas. Del. Del. Kasar banget sih lo, Mon. Apa sih? Bilangnya tadi mau jaga-jaga. Malah tidur. Ya, gua ngantuk. Siapa, Mon? Ah, nggak tahu. Orang nggak jelas. Masa malam-malam minta tolong dorongin mobil? Lo emang nggak punya perik kemanusiaan lo, Mon. Lo bantuin dong. Orang lagi kesusahan, lo tinggal tidur. Kayaknya lagi teler, Del. Mon, kalau lo mau nolongin orang, jangan milih-milih. Mau lagi teler kayak tuh orang, orang seger kayak kalau lagi butuh bantuan, lo tolongin dong. Lo nggak ingat waktu motor lo mogok, lo ditolong sama kakek-kakek, dia ngedorongin sampai jatuh-jatuh, kakinya luka. Dia nggak peduli kalau lo jelek, lo tetap ditolongin. Yaudah, tapi lu bantuin gue. Gue gak kuat, Del, dorong mobil sendirian. Ya lo berdua sama orang itu. Ya terus yang nyetir siapa? Gue. Enak aja lo. Ya, lu bantuin. Gue di sini aja deh, Mon. Gue jagain rumah. Nggak usah dijagain juga rumahnya nggak bakal lari, Del. Mas. Mas. Main keroyokan nih, ya? Tenang, Mas. Kita mau bantuin dorong. Iya, di mana? Di deket taman, Mas. Yaudah, yuk. Aduh, makasih banget deh. Del, Del. Gue bilang juga apa? Orang teler diikutin. Mon, Mon. Lo juga sih bisa aja dibegoin orang teler. Lo bilang dorong mobil. Ayo dorongin, Mas. Dorongin tuh, Mon. Gue sih, lu aja yang dorong sendiri. Kata lu nolongin orang nggak milih-milih. Buktiin dong. Del, kemana orangnya? Gak tahu, Mon. Tadi waktu gue dorong, yang balik bangkunya doang. Kekencengan kali, Mon, ya? Kencengan, sengaja aja lo. Iya sih, Mon. Habis gue kesel. Orang lagi tidur, dibangunin, cuman buat dorongin ayunan doang.